ฉันbill collector โทรมาแล้วผู้ที่ว่าเจ้าของหนี้นั้นบ่อยากให้เพิ่นโทรมาอีกก็ส่งหนังสือไปหาได้ส่งไปสื่อไปบอกส่งจดหมายหรือว่าหนังสือไปหาcreditor นั้นบอกบ่ต้องโทรมาอีกและบัดนี้ creditor จะต้องตัดสินใจว่าจะเอาขึ้นศาลหรือบ่เนาะแต่ว่าอยากขอถามทนายความเดี๋ยวนี้หันว่าเฮ็ดจังได๋จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ so what if someone can't they can't pay for their bills obviously they're unemployed they're barely making ends meet what are some things that they can do to kind of make their situation better one they can talk to their creditors and maybe try to settle with them they make money off of you off the credit card so they understand and they're willing to work with you because they want their money they want something versus nothing another option also would be for the credit card companies to talk to you and to try to see if even holding off for a while and coming back and talking to you a few months down the road yeah so เพิ่นมีแต่ว่าพยายามอบรมcredit card company ที่ว่าจะซื้อเวลาไปอีกหรือว่าเพิ่นจะมาล้มอีก so what if they can't solve the problem ซึ่งแก้ไขปัญหาบ่ได้เด้เฮ็ดจังได๋จังฮู้ว่ายามเวลาที่ว่าจะแบบเบิ่ง bankruptcy so how do you know when to declare bankruptcy there's different factors and every person needs to look at their own personal situation but one of the factors you look at is my situation going to get betterเพิ่นว่าจะต้องเบิ่งกรณีแล้วก็มีหลายอย่างที่ว่าจะซอยผู้ที่ว่าเจ้าของนี้นั้นตัดสินใจเพิ่นถ้ามีจะต้องเบิ่งว่ากรณีของตัวเองนั้นจะดีขึ้นบ่ there's an example if you're 60 and you got laid off and you lost your job and you've been working at that place of employment for 20-30 years it's highly unlikely that you're going to find another employer that's going to pay you as well as you were making and in that situation that's someone that might have to consider bankruptcy because their source of income is not going to come up เพิ่นว่าซั่นตัวอย่างเนาะซั่นผู้ที่อาวุโสผู้ที่ว่าแก่แน่น้อยนึงแถว60กว่าปีบ่และถูกเลย์ออฟจากโรงงานเนาะที่ว่าเฮ็ดมา20-30 ปีแล้วบางทีหั่นความหวังที่ว่าจะหาการได้อีกที่ว่าจะจ่ายคือมันก็จะยากกว่าน้อยนึงใน economy ตัวนี้เนาะในกรณีตัวนั้นบางทีผู้นั้นจะควรจะเบิ่งbankruptcy เนาะBut let's just say they are retiring 60 years old 60 กว่าปีแล้วได้เงินแบบโซโซบ่หรือ medic หรือ SSI บ่หรือ disability หันและธนาคารบ่หรือว่า credit สารมาหักออกไปได้บ่ so okay let's say they are 60 something and they're about to retire they get let's just say they start getting social security or any type of benefits disability government benefits can the creditors come after that can they go in No, and that's one of the things that you take into consideration too. If your only source of income is coming from Social Security, disability, unemployment, that's money that your creditors cannot touch. You have the right to what's called an exempt it, and if you're able to exempt it, you might owe them money. But if you have no property and that your only money that's coming in is from these sources, there's nothing for them to take. ส่วนแบบผู้ที่ว่าเจ้าของหนี้นั้นบ่มีทรัพย์สินสมบัติหลายเนาะแล้วก็มีแต่ว่าได้เงินที่ว่าแบบได้ unemployment บ่หรือว่าได้ SSI บ่หรือได้ disability หันหมายความว่า creditor หันไปซูนตัวนั้นบ่ได้เพราะตัวนั้นมีแต่เป็นรายได้ที่ว่าเข้ามา so if that's something that they can't touch what are some things that they can't touch แล้วบัดนี้ถามทนายความว่าผู้ที่ว่า creditor หรือ collection company หรือว่าศาลนี่มันนำเอาหยังได้จากทรัพย์สินสมบัติ so what can they touch they can garnish wages they can put a lien on your property. Again, if there's no equity in your house, that's not a problem. เพิ่นว่าที่นึงบางทีไปหักเอาเงินออกจาก paycheck ก็ได้หรือว่าที่2ไปเอา lien หรือว่าเอาไป record หรือไปอัดหนี้ใส่บ้านแต่ว่าเส้นบ้านบ่มีราคากับบ่มีหยังเป็นห่วงคือเก่า What else can they touch? Where if you have money in the bank, they can go and they can levy your bank accounts. But again, if that money, the source is from disability, unemployment, Social Security, they can't touch it if it can be traced back to those sources. Okay, so เพิ่นว่าบางทีอยู่ใน checking account หรือว่า saving account credit ไปหักออกก็ได้แต่ว่าเส้นเงินตัวนั้นมาคือเพิ่นว่าจาก disability หรือ SSI หรือว่าแนวอื่นของรัฐบาลที่ว่าให้กับไปหักออกไปได้ so as far as with bankruptcies I know you worked on quite a few cases with nonprofits also as well what's the most common reason why people declare bankruptcy based on your experience ถามทนายความว่า
เพิ่นก็เฮ็ดมาแบบหลายร้อยเคสแล้วนำ non-profit พร้อมส่วนหลายผู้ที่ว่าไปล่มละลายนี้มีกรณีใดและมีปัญหาใด so why do mostly your clients why do they declare BK there's various reasons they lose their job but generally one of the big things that happens is they had a house and they weren't able to keep on making those payments, so they started living off their credit cards to make that mortgage payment, and now they've maxed out their credit cards. There's no more money that they can go after to put into that house, so they're going to lose their house and they're going to have all this debt at the end of the day. So usually it's people that were trying to save a house that they couldn't save. มินิมอลว่าบางทีส่วนหลายผู้ที่ว่าไปล้มละลายนี้ส่วนหลายตกงานแล้วบ่มีเงินและลังเทื่อยามที่ว่ารายได้เข้ามาแล้วมีหนี้หลายและส่วนหลายผู้ที่ว่าไปล้มละลายพยายามไปเก็บบ้านไว้เอาเงินไปทุ่มใส่บ้านอยากเก็บบ้านไว้และผลสุดท้ายมาแล้วก็เสียบ้านแล้วก็เฮ็ดได้ bankruptcy พร้อม so speaking of the house if someone declares bankruptcy what can they keep their house can they keep their car what can and cannot keep ถามทนายความว่ายามเวลาที่ว่าคนเฮ็ด bankruptcy นี่ผู้นั้นเก็บอย่างได้ไว้แบบว่าเก็บบ้านได้อยู่บ่หรือว่าเก็บรถได้บ่ so what can you keep well there's exceptions to everything so if I tell you something there's always an but if it won't apply in that case you can keep anything but my general rule is if you're making payments on something and you continue to make payments on it it's highly likely you can keep it okay so ส่วนหลายเพิ่นว่าบางทีหนี้ที่ว่าเขาจ่ายตามเวลาหรือว่าเขาจ่ายได้ส่วนหลายที่ว่าเขาจะเก็บตัวนั้นได้แต่บางทีมันมี exception ตามกรณีเนาะ so what about money in the bank can I if I have like $40,000 in the bank can I keep that that's one thing I like to talk to people about because people are concerned when they go file bankruptcy that they're going to lose it all and they have $3,000 $5,000 in the bank but they're going to lose their home they're going to lose their car is going to get repossessed and that's all the money they have and they sometimes are scared to lose it because they literally feel like they're going to be homeless but one thing that I like to tell clients so they'll be fully honest with me is in California under California bankruptcy exemptions you're allowed to keep up to $23,000 cash that is protected by the bankruptcy court so I like to tell people that early on so เพิ่นว่าตามกฎหมายส่วนหลายจะได้โอกาสที่ว่าเก็บเงินไว้ได้อยู่แต่เป็นบางสเตทเนาะคือว่าตัวอย่างในแคลิฟอร์เนียนี้ตามเคสส่วนหลายผู้ที่ว่าไปล้มละลายหรือว่าเฮ็ด bankruptcy จะได้โอกาสที่ว่าเก็บไว้สูงสุด 23,000 so maximum $23,000 cash okay so 3,000 เงินสดเนาะแล้วก็สำหรับรถ what about like my car like what do I get to keep that usually again there's different things that are done with that for example they take the value of the lien the loan if you're making payments on that car how much the car is worth and generally your car is worth less than what you're paying on it which means that it's not considered really an asset because there's nothing there if they tried to sell it and had to pay off the loaner. So the maximum value is $3,000 that they can have in equity. Right. In a house, it's roughly, and it goes up and down, $3,500. เพราะว่าเรื่องรถนี่ซันเขาไปเฮ็ดล้มละลายสูงสุดที่ว่าจะเก็บได้รถที่ว่ามี equity หรือราคาเนาะ 3,500 แถว 3,500 แต่ว่าซันรถบ่มีราคาก็เก็บไว้ได้คือเก่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนาะท่านผู้ชมnumber you ลาวจำปาทีวีนี่562-947-3999 562-947-3999 หรือว่าฉันอยากอีเมลมากับ pida@teampida.com pida@teampida.com ท่านผู้ชมมีเรื่องที่ว่าเรื่อง financial หรือว่าเรื่อง bankruptcy ล้มละลายหรือเรื่อง foreclosure เรื่องแนวอื่นบางทีเฮาก็บ่อยากถามนะเพราะเรื่องส่วนตัวและตัวนี้ Pida Go Home มันเป็นประเพณีของพวกเฮาที่ว่าเฮาจะเก็บไว้นะแต่ว่าท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมที่ว่า feel free หรือว่าสะดวกและสบายใจที่ว่าโทรมาและถามเพราะว่าบางทีคำถามของท่านนั้นก็เป็นคำถามของคนอื่นที่ว่าบ่กล้าถามพร้อมและก็บ่แม่นแต่ว่า community ของพวกเฮาที่ว่ามีปัญหาตัวนี้ก็แม่นทั่วโลกเนาะที่ว่าเดี๋ยวนี้มีปัญหาและก็ท่านผู้ชมบ่อยากโทรมาตอนออกอากาศก็โทรตอนแล้วรายการหรือว่าโทรยามเบรกก็ได้เนาะ so just saying
I want them to feel free to call, whether maybe during break or after the show. A lot of times they may feel that it's uncomfortable for them or they're embarrassed to talk about it. But I was just saying, in our culture, the Lao culture, we don't want to talk about things of this nature because it's very embarrassing and we want to keep it to ourselves. But I was just saying some of the questions that they have might be questions for someone else that are afraid to ask. So I want them to feel at ease and feel comfortable asking some of these questions. But we're going to take a break นี้ไปพักผ่อนนิดนึงก่อนนะท่านผู้ชมอยากโทรมาคำถามทนายความย้ำเวลาที่ไปเบรก562-947-3999 และบัดกลับมาจากเบรกจะลงทนายความอีกหน่อยหนึ่งเรื่อง immigration หน่อยหนึ่งหรือว่าผัวเมียอย่าห่างกันแล้วก็ท่านผู้ชมอยากถามใดๆก็กรุณาติดต่อได้562-947-3999ขอเชิญไปเบรกหน่อยหนึ่ง